Pa awe, e título di nos devoshonal ta, Esun ku ta husga mi ta Señor. Semper ta bon pa ora bo ta studia e Palabra di Dios pa bo kumins'é ku un palabra di orashon. P'esei mi ker a invitá bo pa resa ku mi kaminda ku bo ta. O nos bon Dios, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, nos ta alsá bo i nos ta yama bo danki pa e Dios ku bo ta. Danki, Señor, pasobra bo tabata Rei di nos bida i ta bo, Señor Hesus, ta duna nos tur loke nos tin i tur loke nos ta. Na e momentunan aki, bendishoná bo Palabra. Hasi nos komprondé loke nos ta bai studia i asina nos por hasi el un parti di nos bida. Nos ta pidi bo Den nomber di Hesus. Amen. Nos versikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Korintionan kapítulo kuater, versikulonan tres i kuater. Ma pa mi ta di poko importansia si mi wòrdu husgá dor di boso òf dor di un tribunal humano. En realidat, ni ami mes no ta husga mi mes. Mi konsenshi no ta akusá mi di nada. Sinembargo, mi no ta wòrdu hustifiká dor di esaki. Ma esun ku ta husga mi ta Señor. Pasando huisio riba Dios su ministernan, es desir, Dios su pastornan, i hasiendo komparashon entre e pastornan, ta un práktika di basta tempu kaba serka algun iglesia. Den Korintionan, e kreyentenan a dividí den kuater parti rival di akuerdo ku nan preferensia. Esnan ku ta bisa nan ta ku Pablo, e fundador di e iglesia, esnan ku ta ku Apolo, un briante predikador di Aleksandria, esnan ku ta ku Sefas, pasobra e tabata un di e diesdosnan i ta pertenesé na e grupo íntimo di Hesus, i esnan ku tabata ku Kristu, ku lo a rechasá kualke afiliashon. Entre nan tabata tin envidia, pleitu i divishon ku ta habri lugá pa pleitamentu. Pió ainda den tur esaki ta ku ministernan mes, pastornan mes insultá dor di otronan, kende sin miserikòrdia ta husga nan i aplaudí dor di otronan kende ta eksaltá nan demasiado. Den e buki di Promé Korintionan, kapítulo kuater, versíkulo tres i kuater, den e konteksto aki Pablo ta bisa, Pa mi ta di poko importansia si mi wòrdu husgá dor di boso òf dor di un tribunal humano. En realidat, ni ami mes no ta husga mi mes. Mi konsenshi no ta akusá mi di nada. Sinembargo, mi no ta wòrdu hustifiká dor di esaki. Ma esun ku ta husga mi ta Señor. Ken nunka a wòrdu husgá robes òf akusá inhustamente? Bo a yega di ta víktima di yalusí, traishon òf rumornan? Bo a yega di haña ku nan a difamá bo, desakreditá, demoralisá, despresiá òf marginá dor di lenganan ku gusta redashi sin sa kon pa defendé bo mes òf kon pa prueba e bèrdat? Si esaki no a sosodé ku bo ainda, e por sosodé. I e ora ei nunka mas lo bo lubidá e importansia di tin e siguransa di ku Dios sa e bèrdat, ku Dios ta hustu i santu i ku e konosé bo kurason, i ku e ta esun ku lo husga bo i tambe e ta esun ku lo defendé bo. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kòrda ku ora bo ta víktima di mal komprondementu, akusashonnan falsu, tin un Dios den shelu na e momentu hustu. Dios lo duna na tur un rekompensa hustu. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos ta yama bo danki ku ta bo ta nos Hues hustu. Abo sa tur kaso, Señor. Abo sa tur kos ku a wòrdu gañá òf inventá riba nos. No laga nos tuma vengansa i husga otro. Hasi nos keda trankil, sabiendo ku esun ku lo husga lo defendé nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un felis dia. Bai ku e palabranan bunita aki den bo mente. Nos Dios ta hustu. Te mañan ku Dios su poder.